anai ah tadin ah kan van thei cuahmah mi NCA sachoh ti e anai ah meeting an tuah hna i phuriat hna an i tel timi hna kha kan van theih tikah makha atu tawhlanji kan tuah lio pi ah ralkap nih meeting a van auh tikah NCA sachoh hi cu kum saupi nan rak tuah ti lo nan rak tuah i a awng min lomi si atu ah phunriat hna an i tel ṭhan ti hna kan van theih tikah hin kan ngaih a chia ngaingai. Kha caah khan kan pa kha makha pakhat te kha zeitindah nang na ruah ning hi hi tah zei ruang dah an i tel mi hi kan unau le tlangcung mi an si zongah khuika Kawlram mi an si zongah khan zei ruang dah mi hi phuriat hna an i tel ṭhan bia hmaan a si maw? Hi hi VAO zong nih a van chim tikah hin ngaihchia ngai si tawhlan zi lio ah hi bantuk e meeting au hna an i tel ṭhan mi hi tiah khate kha pakhat te hal ka duh mi si tampi kai lawm na ruah ning te van kan chim te law tiah. NCA kong kha cu nihin nizan ah khan Irrawaddy ve ah khan interview kan saupi ka chim le mah kha kha ngeih khawh rak ka zuam ve te ulaw timi kha mah khan a tling deuh in ka chim le mu. Atu zei ruangah nan tel ti a si ahcun dirhmun fekte a ngei lomi mi vaivuan pawl an vai tel. Kha bantuk dirhmun a ngei lomi mi vaivuan hi kan tam tuk i hi nihin kum 70 chung ralkap an kan teinak si. Hi cucaah cun a poi taktak ti hlen zeihmanh chim awk um lo. Zei ruangah cu NCA timi cu NCA kan tuah hnawhchan mi cu democracy le federal ram cu kan duh ve ko tiah ralkap zong nih an rak ti. Asinain annih an duhmi democracy cu kannih kan duhmi democracy si lo, democracy tling si lo. Annih an duhmi federal timi cu atu 2008 constitution in an tuahmi vial khi federal in an ruah cang. Khi khi kan duhmi a tling nemmam lo. Democracy an ti election um po cun democracy si ti an ruah. Khakha democracy tling lo. Mah kha NCA chungah NCA timi NCA agreement ca kha 2013 in 15 tiang thlapa thla 20 chung kan i zuam. Mah hnu cun zei kan ti lai political dialogue timi kha kan tuah i 2016 in 2020 tiang ah democracy lam taktak zawh khawhnak ding federal ram taktak ser khawhnak ding agreement pakhat hmanh chuak kho lo. Zei ruangah dah ralkap nih an phit han lengmang? Ma cun NCA aa timhmi cu kha democracy principle le federal principle kha Pi Thawng Su Tabotu sa cho tiah min kan thut lai i kha Pi Thawng Su Tabotu sa cho khan kha Pi Thawng Su Tabotu sa cho kha kan i tlaih lai 2008 constitution kha kan thlen te lai timi ruahchannak si. Atu ah mipi nih 2008 constitution cu kan hrawh cang. Cuacun NCA kha cu a herh hrimhrim ka herh ti lo. NCA nih aa timhmi cu 2008 constitution remh si. Rem ding ah kan timhmi kha um ti lo. Mipi nih kan hrawh cang. 2008 constitution mipi nih kan duh lomi si. Atu ralkap nih cun an tlaih peng ko lai ta. Asinain a ralkap lila zong kha hrawh chih an hau. Ralkap cozah uknak kha hrawh chih hau. Cucaah cun a hmaan lomi lam zei kan ti lai zubui an chei tik i a khurping a chaimi he an i lo. Cucaah cun khakha cu a hmaan lomi a dik lomi chung an kal. Mipi nih dantat an tong te lai. History nih condemn a tuah te hna lai. Tamain te khan an si te ko lai. Khakha cu zeitluk hmanh na va kai ko hna seh kha bantuk ka dirhmun ngei lomi an si. Khakha CNF cu kan duh lo, CNF kan kai lo, KNU an kai lo. Dirhmun ngei lomi pawl lawng an kal timi kha van chim ka duh.